Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing tơ ayŏng adơi gơmơi kiăng tlaih čun ruă ruê ră anai kơ ană ƀuôn sang ta lu. Tơlơi rŭng răng laih dơ̆ng tui duah hăng sem kiăng hmâo tơlơi rơngai laih ta kơnang lu kơƀah mơ̆ng tơlơi lŏn ala. Yua anŭn phrâo hrơi anai ta hmâo hmư̆ dêh mơ̆ng anih Krông Pa ih. Hmâo tơlơi pơtlŏ dăng găp ƀuôn sang, laih tơlơi anai arăng tui ĕp kơ ƀuh. Tui ih ƀuh gah kơring ih anŭn lĕ anŭn plei Krông Pa anŭn kơ ƀơi Drông Bạc anŭn ih thâo giăm mơ̆ hă, pô lĕ djai mơnuih hrơi anai anŭn. Kơ Ƀuôn Teng lĕ. Ƀuôn Teng, ơ? Ƀuôn Teng djai. Dua čô ƀing kơ đĭ dêh anŭn ngui ƀơi lĕ Lô Tô. Lô Tô anŭn ta gah, ta pô Drông anŭn. Anai ta lĕ djăp mơnơ̆ng tin ta ƀuh ta thâo ih. 12 giờ. Tlam brơi lĕ, tlam anai lĕ. 12 giờ mlam jing. 12 giờ. Ih ƀuh ta lĕ tăm tiah đĭ anai anai lĕ abih bang ƀuôn sang lĕ, ñu lĕ kơ ta lĕ, yua anŭn ih grot lĕ kơ ta anai ñu lĕ. Ñu lĕ thằng anŭn lĕ mơi đĭ, ñu lĕ xuyên tạc nhiều ñu lĕ hŏ. Thằng grot lĕ. Ñu lĕ là kích động nhiều ñu lĕ. Ñu lĕ kâo hŏ. Nhưng mà thấy mấy người đi Mỹ là không có như thằng anŭn á. Nhưng mà thằng anŭn là mới đi đây là nó kích động nhiều lắm. Ih ƀuh yơh, ih grot lĕ anŭn, ƀuôn sang. Kâo tơmô sĭ lŏn sat ôh. Kâo hrơi kơ grot sĭ lŏn sat anŭn, sĭ lŏn ala, anai kâo tơña, bơni lu, kâo tơña ih ƀiă sĭt dơ̆ng. Yua hơget ƀuôn sang ană plei pla ta anai ñu tlŏ djai mơnuih hơčâo đih čă drao hơčâo djai lĕ, yua hơget mơ̆ng nguyên nhân lý do mơ̆ng pă kơ ƀiă anai. Tơbiă, tơl bruă anai lĕ tơbiă mơ̆ng Yuan anai yơh. Mơ̆ ƀai anai. Mơ̆ đa đa hlâo ta tơmô tơm pơtlŏ, bruă Jrai tơbiă ta. Tơlơi anai ƀing tlŏ anŭn lĕ ka ƀu mă pô. Yuan hă Jrai ka thâo krăn jing. Ka Yuan Jrai ka thâo krăn lĕ. Samơ̆ ƀing djai lĕ, čô mơ̆ djai. Anŭn Ƀuôn Teng kơ. Samơ̆ čô lĕ đĭ sang Jrai. Dua čô ƀing kơ. Tơ pơkŏh pơtlŏ đĭ Drông tam yơh. Ƀuôn sang. Yua jing hrơi tăm brơi anŭn lĕ, pap ñe pap pai. Mlam anai, 12 mông mlam anai. Jing arăng ngui Lô Tô plei anai, jing Ƀuôn Teng anai. Ƀuôn Teng, ngui ƀơi Drông Bạc anŭn. Drông Bạc anŭn. Lô Tô či, ƀing Drông Bạc anŭn. Jing arăng ngui Lô Tô khul anŭn anai. Ngui Lô Tô. Anai jing kơ dŏ, yua ngui, pap ñe, dŏ ngui mơnăn anŭn arăng anai, anai čăm anai koh anai tlao kơ hơi lĕ. Ƀu pap ñe. Anai tơlơi rơngot yơh kơ ƀuôn sang ta. Pơ ñu anai pap pai lĕ ñu anai hmâo mơ̆ ană lĕ hă? Tơ ñu mơ̆ ană ñu kâo pơthâo mơ̆n ñu. Ană mơ̆n gah đĭ kơ ƀuôn mơi anŭn mơ̆n lah. Mơ̆n gah anŭn. Anŭn kơ lĕ ama anŭn kơ lĕ anăn čang lĕ anăn kơ. Ñu lĕ ƀuôn Hiu kơ dŏ ƀuôn Du mơ̆n. Anŭn kơ ană mơ̆n gah phung đĭ anŭn mơ̆n. Ƀuôn Hiu. Ƀuôn Hiu. Dŏ mơ̆ ƀuôn Du. Ƀuôn Du. Ană mơ̆n kơ lĕ dŏ ƀuôn Teng. Lĕ. Ană mơ̆n gah đĭ kơ anŭn mơnuih kơ anŭn. Tơlơi anŭn kơ ƀuh Yuan ngă, yua kơ mơ̆ng rai Yuan mơ̆, Yuan anai yơh mơ̆ tơlơi yơh anai. Mơ̆ng đưm đă rai hlâo hơdip jăn păn ană Jrai ƀe ta tơmô tăm pơdjai mơnuih, tơmô dŏ mơ̆ sang krư̆, tơmô dŏ lĕ hiu wai mơ̆n, tơmô hiu tơm lĕ čơi kơ bác, thâo lĕ ngui thâo ngui sô đe, thâo lĕ thâo ngui năm pe, thâo tlao sô ke, yua rai anai ôh. Tơlơi tơ rai anai anai kơ kơt lăng. Ƀuôn sang ta ăt mơsĕ mơ̆n. Ƀing ngă bruă pơsat anai, thâo khăp kơ Yuan, thâo čeng kơ Yuan ñu lĕ. Ƀu ƀuh ôh Yuan plư plač ta. Mă ƀing lŏn ala, tŭ ră ană Yuan ñu dŏ pơtăm ta, pô, lač pơblar ta. Lĕ put abih Yuan yơh. Lĕ anŭn dơ̆ng lĕ Yuan tao dơ̆ng mơ̆n ñu lĕ. Tŭ djai grot anŭn. Kơ ƀuh. Kơ lĕ thun hơbơi hrơi pă lĕ lŏn lơnge tlem ak ti anŭn. Ƀăng ñu mơneo. Lĕ ñu mơtham djai. Anăk anai ñu pă ñu mơneo. Kơ ƀu dưi ngă ai tiê dưi mơ̆n ngă. Ƀing ƀăng bruă. Samơ̆ tơlơi djai anăk mơnuih anŭn tơlơi tlam anai anŭn ƀing gơ̆ ngui ană Jrai ƀe tăn mơ̆ tơlơi anai lah triă anai mơ̆ng Yuan klin anai yơh. Mơ̆ng Yuan klin anai mơ̆ tơlơi mơ̆ hiu ngui, mơ̆ hiu tưt, hiu lê, hiu bưp, hiu čuă, hiu nao pơ anai pơ adih. Mơ̆ tơlơi Yuan anai, tơlơi Yuan. Yuan anai lah. Gơ̆ anai čang pơrai bruă ta yơh, pơdjai bruă ta yơh. Čang kơ mơ̆ tơlơi mơtô blang, čang kơ git gai ĕp lăng lĕ đa công an lĕ. Lĕ arăng pơm tlao, pơm blĕ, pơm koh anŭn lĕ. Kiăng ka ƀuh mơnuih lĕ. Ƀuh mơnuih ôh. Kơ Yuan ñu hơi pơdjai anŭn. Ih ƀuh yơh. Ih ƀuh tơlơi hrơi anŭn tơ arăng đa arăng pơm blĕ lơ 11 tháng 6 lĕ. Dưi mă ƀĕ abih, tơ ba bốn ngày, hai, một hai ngày lĕ mă abih mơnuih lĕ. Pơ anai lĕ, dua tlâo čô mơ̆ pơdjai mă mơnuih lĕ. Ĕp tơƀôh. Ĕp tơƀôh, ih ƀuh. Yuan ñu hơi pơdjai anŭn. Yua Jrai ta đa ƀuôn sang. Yuan ñu pơdjai ta, ñu pơdjai lĕ anŭn. Ñu thâo mơ̆ ñu lĕ ƀu tơƀôh ôh. Jing ñu djai pah pah lĕ jing mlam lơ 26. Anai lĕ jing 27, 28 anai tơdah mơguah anai. Yua anŭn tơlơi anai lĕ jing lơ 26 ñu djai tui ta ƀuh anŭn tui lĕ ñu lĕ an ninh Việt Nam chặt chẽ pơmă ñu lĕ. Chặt chẽ ñu lĕ. Yua ta ƀuh anai hiư̆m pă lĕ. Yua tui hăng tơlơi anai ñu sa lĕ kơ tơlơi ma túy anai yơh. Yua lĕ. Sa kâo mĭn ƀing tlŏ ƀing Yuan anai lĕ ñu kiăng mă prăk ƀing anŭn tơhmâo prăk ôh. Yua lĕ. Tlŏ kơ yơh, pơdjai kơ yơh. Anŭn yơh mơi pơtă tui ayŏng adơi kơ met wa ayŏng ƀuôn sang, mơi pơtă tui ih abih bang bruă ră anai ană dăm ană dra brơi ih thâo răng. thŭn blan anai lĕ Yuan dơ̆ng čŏp djai tui ană ƀôn sang. Ih lăng yơh, pơ ană ƀôn sang kơnơ̆ng đaŏ mơguah pơ hmua, mơguah pơ sang tlam pơ hmua, mơguah pơ hmua, mơguah pơ sang tlam pơ hmua. Yua hơget lĕ arăng hil nač nao pơdjai kơ ta. Laih dơ̆ng yua hơget lĕ rĭ tlam nao wai ƀing tơpul đaŏ. Pơ ră anai ƀing ñu pai, ƀing ma túy. Anai tlŏ pơdjai ană ƀôn sang ta ñu ƀu thâo ôh. Anŭn tơlơi hơdră anŭn lĕ abih bang tui kâo ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan ñu ngă mơneč. Yuan ñu ngă mơneč. Anŭn tơlơi anai ană ƀôn sang ta lĕ, amĭ ama ñu, hiư̆m pă amĭ ama ñu đaŏ mơ̆ ih lĕ. Ñu đaŏ kơ Thanh Tui yơh. Ih thâo amĭ ama ñu, ih thâo mơ̆. Yua anŭn ta ƀuh sat tơlơi rơngot ayŏng adơi ƀôn sang ah. Tơlơi hơdip tơdah ih ƀu thâo kơdŏng, ih ƀu thâo răng ôh. Ka ƀu lĕ ană biă ih dŏ dơi, ană dăm, ană dra ih, lu mơ̆ng anai pơ anăp tui ñu pơdjai. Anai ñu pơdjai kơ biă đôč anŭn. Gih kơ tih pơdjai lu hloh, ka ƀu lĕ ôh djai ñu ngă ih drao. Djai ñu tlŏ hăng tơngan ñu dơ̆ng. Rơnŭk ta anai ih ƀuh mơ̆. Ƀuh mơ̆ hưt ñu kiăng hưt mơ̆. Yua hơget lĕ ia drao mơ̆ng Yuan čư̆ brơi. Ma túy anai, ma túy ñu tui yua lum ta thuốc lắc anai. Tơm mơ̆ng kơphê, ma túy mơ̆ hŏ. Tơm ia mơñum, đa mơñum, thuốc anai, ma túy đa anai. Mơ̆ng ih yua anŭn lĕ tui ta ƀuh mơ̆ng arăng quảng cáo anai, ƀu quảng cáo anŭn arăng thí nghiệm tơlơi anŭn lĕ ñu či hưt yơh. Tŏh sum ao, tŏh thâo kơ ană amĭ, thâo kơ ană ama ta. Ñu pơdjai abih yơh. Yua anŭn anai lĕ mơneč Yuan yơh sĭ mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih anŭn. Tui kâo dŏ plơi dih kâo ka thâo ma túy ôh. Kâo anŭn dŏ sang krư̆ đôč kâo hmư̆ arăng ruai ma túy. Anai lĕ lan tràn yơh. Tui anŭn. Anŭn ta ƀuh lan tràn hiư̆m pă ñu sĭ ană ƀôn sang ta. Ană ƀôn sang ta ƀu thâo yua ôh, brơi yua đôč. Tơ kơ anŭn nghiện laih anŭn hiư̆m pă. Juăt djŭp hăt ma túy laih anŭn ñu brơi kơ tlĕ mơnŭ. Pleh mơnŭ, pleh bui, ƀrư̆ ƀrư̆. Tơhmâo bui hiư̆m pă. Mă pơkĕt prăk amĭ ama. Prăk amĭ ama hiư̆m ƀu hmâo hiư̆m pă, čăm ƀing anai sĭ lŏn lai. Sĭ lŏn lai. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ta ƀu dưi anŭn ngă hiư̆m pă brơi, kơ kơnang mă, kơ kơnang mă ñu pia nao, pơdjai hĭ sang krư̆ dih. Anŭn yơh tui hrơi tơm brơi dơ̆ng ih ƀuh laih. Ƀing ma túy anai hiư̆m pă, ñu tlŏ hĭ kơ yua rơkâo prăk yơh ta ƀuh. Tơña prăk, kơ hmâo prăk ôh, ƀôdah kơ hmâo lô tô, ƀôdah kơ hmâo meh, ta mông, ta ƀai tơngan điện thoại ta kơ. Ñu mă anŭn kah, ñu kiăng, yua ƀing ƀu brơi anŭn ai ñu tlŏ. Kiăng ta chẩn đoán hŏ, ƀu djơ̆ mơi lĕ chính xác ôh, dŏ ayŏng adơi kơ mơi anai. Kơ tơlơi ruă ruai, kơ tơlơi Yuan ñu ngă mơneč, ta lĕ jing mơi chẩn đoán đôč. Yua dah thông tin anŭn lĕ. Mơi ka ƀu hmâo mă ôh thông tin pô Yuan hă, đe hă. Tơlơi pơtlŏ dăng ta pô pơdjai ană ƀôn sang ta anai. Hmâo dua čô, ha čô ñu đih sai drao, ha čô djai. Ha čô djai lĕ anŭn dih ƀai. Anŭn ñu kơ wơr yơh. Kat, kat. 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 Kat, kat phung anai, anai kat. Kat ñu kơ mơ̆ tơña, mơ̆ thâo. Kat anŭn ñu. Pô djai anŭn. Anăk mơ̆n gah anŭn kơ lĕ anŭn kơ ƀuh yơh anŭn gah rơlan lah ñu. Rơlan yơh. Gah rơlan. Gah rơlan yơh ñu. Yua tui anŭn tơlơi hơdip ƀing Yuan anai hơdip hăng ta ană ƀôn sang ta tui ih ƀuh mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă. Gah ƀôn Hiu, laih gah ƀôn Teng, gah ƀôn Tuăt, gah ƀôn Krông Pa, ƀôn Hlang, ƀôn Nu, ƀôn Pŭ, ƀôn Phŭm ih. Hiư̆m pă mơ̆ng anai pơ anăp ih lăng plơi anŭn dŏ đĭ piar mơ̆ hă, hăng Yuan anai mơ̆ng anai pơ anăp. Tơdah djơ̆ Yuan ñu pơdjai ană ƀôn sang ta. Tui tơlơi kâo ƀuh anŭn pơ anŭn, ƀu hmâo tơlơi đĭ kơyar ôh kơ ană ƀôn sang. Tơlơi kơ Yuan anai nao anŭn ñu plư plai mă ƀlŏr abih, đa trem kơ nam lơmô ŭn ñu, ñu plư abih yơh. Đa wơ̆t lŏn, wơ̆t anŭn djŏp nong ta yơh. Lĕ čang kơ đĭ kơyar kơ mơnuih ƀôn sang tơhmâo ñu. Tơlơi hơdră Yuan ngă. Tơm tui yơh ta lĕ tin, anŭn yơh jong lĕ ta ƀuh ta hăm gah đĭ anai anai. Anŭn djai anai kat anai lĕ ƀôn Teng anai lĕ. Anai lĕ ta ƀuh ta tin, ñu djŏp nong ta tin lĕ ta mơdah đĭ anai hŏ. Theo dõi anai hŏ. Anai ƀôn sang đa ñu lĕ ñu ƀu tin anai ñu lĕ. Ta ƀuh, triă ƀuh tin lĕ ta mơdah đĭ. Anai. Thơ đĭ kơ Yuan ngă kơ ană plơi pla anai ƀôn sang ta anai. Ñu lĕ ñu ƀu tin anai. Đa ñu lĕ xuyên tạc tui kơ Yuan mơ̆ ñu lĕ đa. Yuan anai xuyên tạc ta, anai čơrai đoàn kết ta, anai phá rối an ninh ta, anai čăm ƀing ta, tui pơk tui sang ta, anai mă krư̆ ta tui, anai nong ta, anai mă krư̆ pơ xã, krư̆ pơ huyện, krư̆ pơ tỉnh, krư̆ pơ Hà Nội ñu dih. Yuan anai ngă, ƀing ñu thâo ƀuh tơnăn. Lĕ kơ truă ta dơ̆ng lĕ xuyên tạc dơ̆ng ñu lĕ. Čơrai dơ̆ng ñu lĕ, ƀu mơ̆ng Yuan anŭn, Yuan brơi prăk ƀă ƀĕ kơ ñu hơi. Tơm tui Yuan anai dŏ pơ ta, tơhmâo tơlơi mdrŏng sah. Yuan phă prai abih kem ta wơ̆t lŏn ala wơ̆t čuah. Lu mta yơh, Yuan phă prai abih wơ̆t mơnuih mơnam ăt sĭ mơ̆n. Anŭn sĭ. Đa mơ̆ čô anak, đa mơ̆ dua čô anak, yơh ƀôn mơ̆ anak mơ̆n kơ huai mơtam lah. Huai anak mơ̆ yơh. Lĕ dŏ kơ ung lĕ anŭn wơ̆t brơi anai ngă bruă Đồng Nai lĕ war dŏ Yuan, Yuan sĭ anai ngă, anai bruă Ả Rập Xê Út, ngă bruă Đồng Nai. Kơ ƀuh tơ̆, čah klah pơk sang anŏ lui anak anai. Lui dŏ anŏ ung sang yơh. Ung sang dŏ pơk sang anŭn. Yua ta lĕ yua kơ anak mơ̆n kơ kâo tui lĕ. Tơlơi anai Yuan sĭ, hyu sĭ ta pơ Ả Rập Xê Út, hyu sĭ ta pơ Đồng Nai, hyu sĭ ta pơ Bình Phước, hyu sĭ ta pơ Sài Gòn. Lu mta yơh Yuan hyu ngă mơnơ̆t hĭ anai. Anŭn tơlơi, pơdư ngă pơdư mơ̆n, yua ta mrŏm brơi anŭn. Pơdơi kơ hăng skai anai, tŏk lăk anai. Nô đa anai. Rơngot mơ̆n ƀôn sang đa. Rơngot yơh ƀôn sang. Đa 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 rơngot yơh. Đa ƀôn sang lĕ rin lơmon pa ñu ngă brơi sa hră hộ khẩu. Mơ̆n wai prăk ƀu brơi mơ̆n anai. Ngă brơi sổ hộ nghèo, brơi čang lĕ mơ̆ wai, mơ̆ lĕ tạo điều kiện brơi ƀôn sang wai, ƀu brơi wai anai. Mơ̆ wai yơh lah, ƀu brơi wai yơh. Tui kâo ƀuh anai tơ, ñu kiăng djai ană ƀôn sang ta, kâo ƀuh lŏm ta, ñu kỳ thị sắc tộc, phân biệt chủng tộc. Ơ lah. Ih lăng, Yuan ñu yơh. Kuai mă čuah, ia pa đôč tui anai sĭ. Ơ lah. Anai ƀôn sang huĭ mơi lĕ hiăp ƀu djơ̆, ruai ƀu găl thăn. Ih kuai wai čuah anai sĭ wă, Yuan blơi mơ̆. Ƀu blơi ôh lah. Blơi lah. Ñu ngă ƀu djơ̆. Pơtao, ñu nao teng mă, nao đŭk mă, rơbêh mơdeh anai sĭ arăng blơi. Hàng trăm triệu, dih năm triệu, 100 triệu, 1 tỷ dih, pơtao ñu blơi, ñu sĭ yơh. Čri anai ih nao taih ƀing pơtao, anai sĭ wă, ƀu hmâo ƀu hlơi blơi ôh. Blơi ôh. Yuan sĕ tơ anŭn yơh, kâo ƀuh Yuan phân biệt chủng tộc. Yuan ñu kiăng pơdjai ta mă mơ̆ng anet truh pơ prong, prong truh pơ anŭn djai pơdjai yơh. Ană ƀôn sang wơ̆t tơm kơnăm ƀơ̆ng huă. Leh ană dăm ană dra ƀăng kian ñu pơdjai plơi brơi anai jrao triệt sản ñu. Leh dơ̆ng, phă thai dơ̆ng, lŏm ta ñu ngă ană ƀôn sang. Samơ̆ kâo ƀuh anai met wa khua mduôn plơi pla ta anai ƀu mă bruă Yuan dơ̆ng. Ñu ƀu thâo, ñu ƀuh, ñu ƀu khĭn lĕ, ñu thâo. Ñu ƀu kiăng ngă yua hơget, ñu hơdip hăng Yuan tơ anŭn čang. Yuan anai ayŏng adơi, bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang anai, mơguah anai mơjih tơlơi yet lê, tui ayŏng adơi kơmơi, mơguah anai 6 mông, hmâo mơnit mông, ƀing mơdah dơ̆ng tơlơi yet lê. Yuan ngă mơneč kơ ană ƀôn sang Đêga ta, kơ anih Krông Pa. Bơni abih bang.